Aujourd'hui, je pense lire un fragment de texte d'Isabelle Eberhardt qui s'intitule « Cérès, vision nocturne ». Elle était en bois dur, fondue et rongée par les vents des mers, fatiguée d'avoir promené son sourire centenaire à travers trop de tempêtes, d'avoir contemplé muette les tristesses de trop d'horizons. Après avoir regardé de ses yeux vides et candides l'immensité changeante pendant près d'un siècle, après avoir tant roulé de par le monde, elle était reléguée là, pauvre vieille chose mutilée, inutile, dans le coin obscur d'une toute petite chambre, éclairée d'en bas, comme un cachot, par une lucarne grillée. Elle habitait ce coin gris, en son obscur et mystérieux silence, et continuait de sourire aux visions azurées de jadis. En ce logis qui n'était pas mien, et cependant ami, où la destinée me rapportait parfois des lointains, où se plaît mon âme, je la retrouvais à chaque retour, toujours pareille, souriant toujours. Je l'avais d'abord trouvée gênante en sa lourdeur massive, et n'avais pas su déchiffrer le mystère de son âme de sirène. Un soir, cependant, qu'à ses pieds je m'endormis, parmi d'autres visions plus troubles, il me sembla la voir se redresser, retrouver ses jambes douloureusement séparées de la proue natale, et sortir de son coin, haute et blanche, comme voilée d'un nimbe lumineux. Telle sur la mer calme, la bleuâtre clarté des lunes mourantes. Sa face hellénique s'éclaira, et sa bouche, si longtemps figée, en un sourire inexpliqué, s'ouvrit. Elle parla. Au lieu de me rudoyer maussade et de me reprocher même ce coin obscur où est emprisonnée ma beauté, pourquoi, poète vagabond et inquiet, amoureux des horizons infinis, pourquoi ne m'as-tu point interrogé? Pourquoi n'as-tu pas deviné toute la splendeur et toute la mélancolie de mon destin? Pourquoi, toi, qui devrais communier en l'âme obscure des choses silencieuses, pourquoi as-tu insulté à la grandeur de mon exil? Et cependant c'est à toi que j'ai voulu conter mes peines. Et cependant c'est à toi que j'ai voulu conter mes peines et mes rêves, telle une aïeule très ancienne, ce soir dans la chaumière. Lassée d'un centenaire silence, moins éphémère que vous, humains de plus durable matière, avant de redevenir pour jamais muette, essayerai-je de te dire ce que me chantèrent jadis les flots, amants funèbres dont je fus insatiable, qui m'enlacèrent et que je brisai, souriante et immuable, mon rameau d'olivier à la main, fendant l'onde claire et molle, ou apaisant la révolte terrible des lames. Après que ma main desséchée maintenant dans la poussière du tombeau, d'un artiste oublié m'eût ciselé dans le tronc brut d'un géant du Nord, m'eût revêtu de robes candides et eût couronné d'or mon front haut et songeur, fixé à la proue d'une frégate altière, dont je fus l'âme et le génie. Je me lançai aventureuse dans les flots bleus de la Méditerranée natale, impassible et de vie insoupçonnée. J'assistai au combat tumultueux, et tandis que sur le pont de ma frégate, des hommes combattaient et mouraient, j'interrogeai de mon œil impassible et blanc l'immensité sereine ou agitée. Je vis des soleils de feu descendre au-dessus des rouges déserts d'Afrique. Je vis des lunes phosphorescentes jeter sur les flots des milliers de pierres précieuses, multicolores et éphémères. J'ai respiré le parfum capiteux et subtil des ports chaotiques du Levant et vu se lever de chaudes journées ternes sur les forêts dormantes de l'Inde.
J'ai entendu la plainte de la mer dans les récifs de corail sanglants et la plainte des filles d'Océanie dans ma frégate emportée pour toujours les amants. J'ai entendu maintes fois la grande voix terrible, le grand colloque du vent jaloux grondant la mer révoltée. J'ai subi alors le choc amoureux et furieux des qui voulaient m'engloutir pour mieux m'étreindre. J'ai cru sombrer dans l'abîme amer dont je fis ma patrie, mais toujours souriante je fus protégée, et telle Vénus, Anadyomène, l'horizon apaisé vit émerger des flots ma face blanche et sereine. Enfin, quand ma belle frégate aux larges ailes blanches vint dormir pour des années interminables dans l'eau immobile des ports de guerre, quand, telle une belle déchue, elle replia pour toujours ses ailes d'oiseau, je fus réduite à contempler, épave vénérable, en une solitude plus grande, un horizon plus restreint. La nostalgie du large me hanta longtemps, et si mon œil de boîte semble aujourd'hui si mort, qui sait, n'a-t-il pas pleuré des larmes inconnues? N'a-t-il pas pleuré des larmes inconnues aux nuits de lune? Qui a songé à la tristesse de la poulaine toujours vivante, liée à la frégate morte comme un naufragé qui s'attacherait au corps d'un oiseau géant, et qui, l'oiseau tombé à la grève et mort, resterait à jamais enchaîné à lui. Enfin, un jour, les hommes qui depuis si longtemps avaient déserté ma haute frégate défunte l'envahirent à nouveau, insectes démolisseurs irrespectueux du passé. Ce ne fut que craquements et bruits sinistres, car en ma frégate vieillie, une vie latente sommeillait encore, et elle ne voulait pas encore achever de mourir. Enfin séparée brutalement de la pauvre carcasse éventée, profanée, je tombai dans la poussière immonde et le limon. C'est là qu'une main charitable vint me recueillir et m'accorder cet obscur refuge où tu me vois, et où je rêve, muette et pensive, revoyant dans les rêves les horizons immenses d'antan. Vieillie, hélas, je n'aspire plus qu'au repos, mais j'eusse voulu finir en face du libre horizon des ports, pour voir encore jouer et ondoyer les flots, mes amants de jadis. Les ténèbres et l'étroitesse de mon réduit me pèsent et m'étouffent. Oh, revoir encore le large, entendre encore bruire le vent des équinoxes sur la fureur des mers, car bientôt la hache sacrilège me brisera, et mon âme de sirène s'en ira, insoupçonnée, se dissiper dans les brumes et les souffles de la mer. Et des yeux blancs de la poulaine, deux larmes, lourdes et brillantes comme des gemmes marines, se détachèrent et roulèrent lentement sur ses joues usées par les baisers amers des flots. L'amoureuse centenaire regrettait les sourires et les colères des océans éternels.